cara mengatasi kepala berat waktu flu ya, sakit flu dan batuk, cara mengatasinya ya. Jadi pijat dulu ini, nah bagian kepala-kepala kayak gini pijatnya ya, ini. Nah terus ini tekan di bagian kepala-kepala, tekan seperti ini ya. Terus di sini supaya ringan kepalanya sakit tuh. Terus di sini kita pijat seperti ini. Nah di sini untuk meringankan sakit kepala. Nah yang flu sama batuk tuh di sini nih, tekan di atas ini. Tentunya minum air hangat yang banyak ya teman-teman. Itu ya teman-teman, lakukan kiri dan kanan.